Arimi bechinchoke abo bwate ekiombe kyabo kimanyikanite buna mobo farm korwase wodi ya Machoge basi imeye bunge ya Bomachoge chache county ya Kisii nigo bagenderete kumirana ase ekirenga yoko nyora amaigerio kubwatikana noburimi bwechinchoke asenchire mo yogo kinyari gesa usekonyora rigesa riririgia nechinga kibabere bakuru gusegeta guchesa abantu kwebwatani noburimi bwechinchoke askere batere noburimi bwechinchoke nigo bwate engencho yaye ase mwenye bantu. Lero twachira Bomachoge kwa semia abalimi bechinchoke ngakibwenda okora chinchoke chiabo in a modern way. Ogocha gwaitoga konene no koborokia materials, tools, products chikuru asoboke nande ngakie market yere nande chinchoke ngakichira abakonya asoboke mabwabo ase chinga kichiri balensese. Chinchoke is a zero management business. Nabako andore mechi bando chiao lakini chinchoke nachiro chikorete chikare gokoremera. Chikorosie ndagira yo no gocha gukorusi. Egente kenene ochirende ochibeke sa safi. Igore rege ndo chikoreria nene ngakitoko. Beka chinchoke yeto chimenye buya chitoe the products. Bono ere kwacha mono tukonyoro gofeni kuya saba kanseiji. Igorori gotinye chinchoke. Ini hapo bato ko produce ngo kuborobia otabwa tumikanga mwe ono annemono enamba isotore kotore total number of farmers which is okay ngotore aba tore 32 namba se wali 32 what ere tofauti